Murumva nyana ntazo nari bwabona. We Karoli. Karoli. Sa? Ewe. Aba banyi bo ngaha kwamazu yugaye bose bagiye. Bari gukora. Kwicara muhira bakahabona. Nawe ndabona ko uriko urakora. Reka mbanze ndavyore. Aje kino gitabo sanze kirimo inkuru zivuga ngo abantu bagendana ubumuga. Nabonye ndavyize neza byomfasha muri kiriya gikorwa canje. Nivyo. Eh, Hajya mu kumenyesha amakuru uzovuga ngo abagenda ngo abamugaye. Ah, wumvise rero nawe. N'abagendana ubumuga. Ah. None ntubizi yuko turiko turatanga ibiganiro hari ibintu usanga ukeneye. Iye. Kandi rero jewe burya rero nuko nyene ndabubaha. Umpamagaye Karoli. Zina ryonje ntaryuzi. Bijya mwikazire yo muri ko muratanga amakuru n'ikindi. Ntabwo nyene bijya birashobora kuba Iryo niryo irinda guhamagara niryo nyamukuru kuko ariryo waraganiye imbere ya leta. Kuri mwebwe. Ah. Abandi bari mpamagaye ntaryo nokwitaba. Ivyo bizi mwe mubikora. Hanyuma Sa. hari ico nagenda kubaza. Yego. None ko nahora nshika umwana akaza kunsanganira hariya. Emu mwana yagiye kwa mukuru kwanje. Nukuri uryo mwana urazi ko amukunda bwabara. Yaje kuturamutsa. Uwo mwana ararira aramwizingitirako. Bava mvuga nti naho papa wawe atari hari. Nta kundi nimujana ndaza kwisigura. Eh, mbega yagiye kwa nyina muto canke yagiye kwa nyina mukuru? Mukuru nuryo uzi nawe. Yeah. Ah, sawa. Urumva rero. Sawa. Jewe hari umuntu twari tuvuganye ko tugira tuje kuraba ibintu bimwe bijanye n'amafaranga. Yego. Aha rero je sintevye ngo tuyage. Oya. Turaza kuyaga na mwaryari jewe aha. Ndabandanije. Amafaranga nayo ntuzi ko ariyo makuru ahubwo uragenda uzuzanye nyene. Oya sinzi ko nzanzanye nuko ngiye kurondera. Urazuzanye. Eh, Yego. sawa rero aha ndagiye. Asha nanje aha. Eh, Simva kino gitabo cyose ntakimaze. sawa. Yego. Dore we wanyu murarya umukubi n'ubugari. Ego kweri. Muduhe. Erega biza kukwica ibi bikubi ego Murazi mahoro. Mana yanje we, mahoro. Amahoro. Mahoro. Sera. Mahoro, mahoro. Yewe Mahoro. gayi. Mahoro yo. Amakuru. Mwebwe? Ni twebwe kumenga urakangutse. Imyaka myinshi. Myinshi. Kuko aragoyamara. No. Reka ntuma agatebe. Ego tumaho hari ingorane. Rore, Vyakuriki. nzanira agatebe mwana, nzanira agatebe aho mu nzu. Ubuho rero ndaje. Yego. Erega nashitse ejo. Urakoze. Ushitse ejo. Ego haro rya tongo ryanje ngomba kuririmisha. Mana y'ubushobozi. Ego kandi nzomara igihe kitari gito ino. Yego. N'amezi 2 ngira ngo azoshe. Iyo wahora ukorera naho? Eh, nzosubirayo. Ngo akira umwuzukuru. Ah, ariko Mugase umwuzukuru. Mbe nako ako kana ni kwawe? Aka kana? Eh. Oya. Eh. Aka kana n'aka Karondo. Eh, nakakarondo. Nako kankunda ngwiki aha naragiye kaca karankurikira. Hanyuma rero Serafi. Nisabwe. Kandi sinzova ino vuba. Yego. Oya nukuri emwe. Ubu ngomba kurimisha rirya tungo ryanje. Yego. Uzo ndonderera abakozi. Yo yaje nzoharimisha. Eh. Jewe tubona mu rushengero iwacu ibikorwa dukora. Kugira twinjize amahera mu ntuze mu gasanduku. Baca uca ufata abanyamuhari bose, mukagenda mukahaberegetura umunota. Umunota. Ingo warihe? Ako ni gwawe mugagira ngo. Akasaka wa mukobwa wanje. Aka nakamanyama yako. Nakuzukuru. Uraza amanyama yako. Ha, urakabarirwa aha ko dushwiragiza. Mukama wa. Ngako katoye se. Ego. Uzobura amahera abakozi nta ngorane, mugabo rero ndagutera inkuru. Reka karondo ntakiri karondo umuzi. Ubu barakomeye rwose. Karondo. Bwongo rwose, urazi ko ari umumenyesha amakuru. Oya. Mumenyesha makuru. Ni ukuri. Mumenyesha makuru wahe. Wo kw'iradiyo, oho. Umurondera naho ntacitwa karondo. Natwa Karondo. Ubu yarihinduye akazina. Ngo yitwa ngo shasha nini. Wekaye. Uwo muntu nigeze kumwumva ariko aravuga mu iradiyo. Sinamenya ko ari mushikanje wekaye. Ugenda umurondera n'ishasha nini. Urya ni mushiki waje. None si nyina w'aka kana? N'aka nako kitwa Lorene. Aho. Ego, nukuri. Ko Asha. nikishwa ka. Ego, ubu ni nyokorome. Arabizi. Muga ivyo ntabyo yomenya, azi muyomba. Namuyomba ntabwo. Igiswahili carinjiye. Uraronka umushitsi ga ntuze heyo. Warujya. Oya, Banze kigusuka. Mahoro, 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 mahoro. Yewe, igihugu kiramira nawe ga ntuze. Isa. Nireho Aronka wa umushitsi. kera. Oya. Ntumbarire. Nagomba Ayandi makuru ubanza wumva inyota yiwe. Yewe, ni impore rero. Yego. Ntubera ko nagomba ngere ntamubonye ga ntuze renga ubu iyo nca hiyo. Nakwemerera. Yewe. Burya sinaguma nza ndaraba gutya. Natwe twahuriye siyo twomokeye. Yego. Narinje kurimisha rya tongo ryanje. Niyo mwahora n'amahoro. N'amahoro. Turivyura kwe. Asha. Nasize bivyura abimuhira bose. Muga ntiwihuta. Ndihuta kuko hari ahandi hantu ngomba guca. Mwene oya, ntimwoca. Muga ntibyashoboka ndaza kugaruka. Mukama wawe. Ndacari ino tumara amezi, ukwezi kose canke amezi 2. Urumva wino tugiye kubana. Ego. Oya, tuzovugana n'ukuri nta ngorane. Niyo ntukinga. Oya, ntayo. Oya. Singe. Kwawo kana kari ngaho kari ngaho ntaco. Ako karacunga inzu, ubona karya. Mbega amaze kunywa inzoga zingahe? Inzoga? Iyi ni Je muga nakurushije uko biri kose. Oya, wamitanye mu gitondo yanywa inzoga. None kuri umuhinga, none nkubona zizo maze kunywa. Jewe maze kunywa turuwa. Turuwa ni bitatu ne turuwa n'ikirundi. Turuwa. Weho nyene ushima we utazi no kunywa, uko utazi kunywa nuko utazi no kuvuga umuziki. Jewe mfashe gutya tiri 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 yo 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 yo. Vuza twumve. Kiretse ukuguru none. Ko ntazunguruka none turagira nka. Nagomba kubakengurukira ingene mwamwe mwitanga mu ishyirahamwe ryacu. Murabona yuko ibikorwa dukora ari ibikorwa bitera bija imbere. Ndabashimire ku kuntu mwitanga mu ishyirahamwe, ukuntu mukora mutiziganya, ingene mwubahana. Ni naco gituma mubona yuko dufise umwimbu ushimishije. Baramutse abakunzi. Mahoro. Murambabarira, murambabarira. Akimenya Nacerewe. n'ingene baramutse ishirahamwe. Muga nari natumye. Yego, murambabarira. Uwo watumye ntavyo yavuze. Nawe niwe azoca ntangira amande. Ni kuri ico rero nagomba gufatirako ndababwira yuko atana rimwe tuzokugira twemera umuntu w'umunywanyi wo muri twebwe ashobora kuduteza urubwa mu migenzo yiwe aba afise igihe ataba ari mw'ishirahamwe. Ni naco gituma rero ndababwira yuko benshi murabizi. Turabizi nyene. Hama rero mu bintu rero byadukoranije musanzwe mubizi benshi. Kumbura baba batabizi ni bake. Hariho abanywanyi bamwe batigenza neza dukeneye gusezera uno munsi kugira ngo ntibakomeze kuduteza urubwa. Bitabaye. None ngo wewe uri kuvuga ivyo, wowe uri umukuru w'ishirahamwe. Muri abo bantu rero dusezerera, umupfasoni yitwa Mifyuri Beatrice ariyitse. Uwo uno munsi no kumusezerera nta kuguma aduteza urubwa. Uwo nukuri dusabe adukinjurire. Ibi bishitse n'abandi biro bashikira. Nakinjure nukuri, emwe. Kugira ngo aho tubaye. Bagende bayi. Aho tubaye agaheka. Umuntu yitwa Rudagaza. Inde? Uwo Jewe? nawe nyene no kumusezerera. Jewe rero udagaza jewe? Wewe. Yakoranye kugira ngo abantu batubwire. Bo ce mumpereza rero umutahe wanje, mpereza umutahe wanje. Ntiyasinya, ntiwari. Mutama umutahe wanje singenda. Inyuma y'amezi angahe? Twasinyiraniye inyuma y'amezi angahe umuntu avuye mw'ishirahamwe? Yewe, kuko muvuga ni uri umukuru w'ishirahamwe. Ishirahamwe araje. Nanje mbadaguma ngaha nanje ngira yamezi. Tuca. Vuga n'imitsira dukame ngo uzosazira muri iryo shirahamwe None ga Rudagaza ntubizi? Tuzosaziramwo, nzofatwa n'izindi ngingo. Noneho Tuzovuga nawe wa munguye mw'ishirahamwe ryanyu, muga ntimunguye mu gihugu. Kuva mu gihugu. Baramarira hiyo. None wewe uza Erega sitaha iwawe. Baramarira hiyo. Ubu nawe umuvyuriye amaso, amategeko aramukingira. Uragenda atanukebagiwe. Abona ukuntu aryama. Aho aravyuragura amaso kubera uwo mugore wiwe nanjye ndamukoze ko n'uru. Hanyuma rero ivyo mubonye murabibonye, bibabera icigwa na mwebwe, bitubere icigwa twese. Umuntu wese mwishira hamwe azoguma akora utuntu tutashoboka, duhanuye bikanka, akaguma duteza urubwa, no kumusezera nkuko umunye dusezeye aba ba Rudagaza na ba Mifyuri. Nagoma dusozere. Murazi yuko twari twavuganye yuko tukwiye kuraba ibijanye n'ingene twogabura umusesekara. Ivyo bintu tuzoca tubikora mu ndwiza nk'uno munsi. Yego. Nagomba rero ndangize ndabashimira yuko inama yagenze neza kandi mwanyitavye. Tugire amahoro. Jewe ndakubwire gana uri kurangira ibintu nka bene ibyo, je sinshobora kubyemera. Jewe utagata, jewe urashobora kungira ibintu bene ivyo? Jewe mbanyise ngo ndumuhimbire? Jewe erega ari ivyanje nani. Nimungurike nimba ari amafaranga mugira mumpe, amafaranga mugira mumpe. Mbwira tumenga mwarasaze abo kuri uwo mutumba. Oci genda, oci genda, aho cibandanya hariya urangere mwanteye ibishirani mwebwe. Abo kuri uwo mutumba wa Gihahe mwarasaze, umenga nimukomeye. Urumva mwigire he eza murashinyiriza ivyinyo. Nibiki gana ni we mahoza we ngubu uri kurangorogera iki nawe? Urabona abakuru umutumba wa Gihahe bose umenga mu mutwe umenga barabaroze, umenga ntibakomeye. Bakugize gute? Urabona akagabo kamwe ejo karantutse. Bo ubu nta mwana uvuye kwishyuza amafaranga ngaho, barayanywa hejuru akagaye gusa. None sinumva ari babiri bonyene? Nabo kuri uwo mutumba wa Gihahe bose. Umviriza Rudagaza, nejo bundi wikuremwo ivyo bintu vyo kujaniranya, uravyumva? Kujaniranya? Gufatira abantu mu kivunga. Umuntu umwe akugiriye nabi, raba uwo nyene, ahandi ho naho uzoba uri mubi. None ugira abagore baraciye ngaha bankekeza, none ugira saba kuri uwo mutumba none? Batanguye none. Jene batanguye jewe? None kirazira gufatira abantu mu kivunga. Je Rudagaza jewe? Oya Rudagaza, sivyo. Nejo bundi rero shaka umuntu akugiriye nabi, raba uwo nyene, ari babiri. Mahondo, ubwo nturi muri bo wewe? Nkaba muri bo gute? Je ntuzi yomva none kuva kuri uwo mutumba. None wumva nk'ubu nka wewe wumva twofatanya urugendo? Yego, genda. Mukama wanje, gusa ndakurabira. None uko twenga ibyo nta na kimwe bikubwiye? Tuzo nta mwanya ndabifitiye wo kubyumviriza nijanye izo fi na nyene. Turasoma igice cya 3, umurongo wa 5 kugera ku wa 6. N'ururimi ni kumi urugingo rutoya rukitarira ibikomeye, raba ishyamba naho. Rwashyizwe mu ngingo zacu, ruhumanya umubiri wacu wose, rudomeka ukubaho kwacu kose, nabwo rukaba rwadometswe na gehinomu. Bene data, ayo majambo tumaze gusoma, Umviriza. Nakaye ngo Josephine yabaye butije n'ibintu uri kurumviriza. Ino urumva ivyari bito. Nuko afise umwanya. Mu gihe rukoreshejwe nabi rushobora kuba rubi. Ururimi n'ikigwanisho. Burya rero sha ntumutwenge. Urumvise ibyo bariko baravugamo, ingaruka mbi y'ururimi rukoreshejwe nabi. Naco ko atagongoresha nabi. Ntabyo womenya. Amwono kuyoberwa nta bwenge noba ngize. Uteza kurimbura rero ibyo uvuga n'ibyo bariko baravuga ngaha. Umbandanije umbwira nabi sinokongera no kukonge. Yesu ashimwe. Umviriza. We niba ubwitondera n'amahoro, ubwo bariko barahanura abadashobora kukwitondera. Yego, nibahanure bene ba Josephine ngira na mwebwe nyene. Ushima afise ururimi rugoramye. Jewe ndi Yozefina. Urinde. Je ndi Serafina. Mugano yihangana. Urazi kuvuga nabi. Yihangana, urazi ndabizi ko nabi. Je mugo vugira imvanguke. Muga ibyo abantu benshi Abantu bazi. benshi bazi Serafine. Ndadaka Josephine tuvukana none ndayazi yose, mvuga iryo shaka. We ntiwumva ko rumaze kugorama? Ururimi. Uhava ugoramira no mu bindi. Umuhamagara ibyo abandi badakunda Jawe kumuhamagara. nabonye unywa ifanta ataye wahora unywa. None kumbe yari yo nzira yo kunywa. Oya, none ko ndamushigikiye kandi ndiko nywa nk'ibyo uri kuranywa. Ni ngoma zo ndabongera n'izindi. Inzira zo tubireke. Reka Bikira Mariya mawe, uno munsi ndacana noneho nishokera hejuru ndahumye. Reba izi nkwi zanje ziza kunyambika ibara n'ukuri kwa Mungu. Bikira Mariya mawe tu akatavuga ntigahenda bugashya turahura. Mabondo, mabondo. Sawa. Banza ureke gusatura. Unyakira ucuruza. Oya, hari icyo narije kukubaza. Reka wa muhungu we, uranyica. None Yego. mu byumba byose banza usature runo rukwe. Oya, urabona. Reka uno munsi turara tutariye. Turi kumwe n'abagenzi basigaye ku kabari. Yego. Nagomba rero muri ya mafaranga bakura mu ishirahamwe umpenze kubasororera bavuye mu Rega, gisagara. Ikibazo ndakubaza. Uti uje mari gutora amahera y'ishirahamwe bampaye, uze gusororera abavuye mu gisagara, niwe ubasororera canke nibo bagusororera? Kuko boca bangaya. Bikira Mariya ma, abantu mutamaramara burya murahiriwe mutanukuri. Baraguhenze neza na neza yuko amahera yo mw'ishirahamwe ari ayo gusorora. Vuga yuko umpa canke utampa. Amahera yo mw'ishirahamwe n'ay'imigambi, sayo gusorora wa muntu we, be mubuza murahanurwa mu. We mpa amafaranga nze kunywa. Mw'ishirahamwe ryacu zimuruka uko siko biri. Baguhaye amahera bayaguha ngo uze kuyakoresha umugambi witeze imbere, uteze imbere n'umuryango, nawe ngo uje gusorora. Ninde yakubwiye ibintu nk'ibyo? Ntumpa. Sindaguha. Ntumpa. Upfa umunyica. Ntumpa. Ntayo ndaguha. Ntumpa. Ntayo ndaguha. Ntumpa. Ngaya mugabo ntayo ndaguha kuko aya mahera Urayampariye. nayo umugambi. Urayampariye. Ntayo ndaguha, ntayo ndaguha, Urayampariye. ntayo ndaguha, Urayampariye. ntayo ndaguha, Urayampariye. ntayo ndaguha. Urakarushwa nawe urakagorwa nangwa agashigira kuzana uraza uransanga ngasanga ico arico cakugenza. Utayanyiba mw'ijoro siko kiretse ntazi kubika imbwa ntiyibindi bisanzwe isinziriye. Nejo bundi narakubwiye utemeye ko dukora imigambi. Gusorora kirazira kandi kiraziririzwa, babona. Indwara zanje mbere zananiranye. Amahoro ganyera. Amahoro. Nyamara nta mahoro yanje. Ni mwebwe mugwaye? Yego. Nahora mfite amahoro. Ntaho narwaye imyaka. Nabuze gukira mbura no gupfa. Nako kana karagwaye. Akanyina wiwe yaje kundamutsa agiye kumvomera amazi. Aha rero mubona uku tuzananye turi batatu, aba nabo turi kumwe mu ishyirahamwe ryitwa Zimuruka, muba murizi. Ntajya tuzi. Kandi irya mbere je ndaryumvise. Jewe nta n'ubwenge ngifise, nta n'ibyo naba nkimenya. Tuje kuraba abarwaye ngaha, tuje kuraba ingene bimeze. Sinzi ko uyo n'uwo mwana yoba agwaye. Oya, aka kana ntikagwaye. Aka kana nyina yaje kundaba. Hanyuma rero naheruka amazi banyogeje nkiva muhira. Urayambwiye yuko agiye. Kuvoma amazi ngo anyuhagire, mwana n'ubuhoma buza kunsonga. None muganga amaze kugushirako igipimo yavuze ko burwaye iki? Ntavyo nkimenya, ubwenge butera bunyika. Mbwa yaraguhaye imiti ushobora gufata? Imiti barundikazi barampa. None namwebwe muri mu bitaro co kumwe n'uyo? Turi kumwe, ariko ndi ngaha kubw'ingorane z'udufaranga two kuriha. Biraboneka wowe uriko uratora mitende n'akabiri, mbona ari keza. Yego, ni Namwebwe nuko nyene. Emwe, turi kumwe aho kubera twabuze amahera yo kuriha, turacicaye ngaha. Nihagira umugira neza yo ufasha nko kumwe muje kuturaba, bakaraba ico bodufasha, kugira hari aho twotongora tukava mu bitaro. Ico mwarose ni Muri ico. make, nunganiye uyu mupfasoni, twari dusanzwe dufise ishirahamwe rikora ibintu bitandukanye, harimo ibintu byo kwiteza imbere, kwigisha abantu ibintu bitandukanye, ibintu byinshi bitandukanye bijyanye n'iterambere, harimo no kugira ibikorwa byo gufasha, ibikorwa by'ikigongo. Aha nico cari gisanzwe kituzanye ngaha, turabe ngaha muri bino bitaro abantu bafise ingorane kanaka, kumbure y'udufaranga two kuriha, nico twaciye kituzanye. Murashobora kubwira uyu muntu umwe wese udufaranga yari asanzwe abuze, bamwatse akabura. Nibaza yuko mwotuyagira ikibazo canyu mutinyutse, kuko naho muzoba muri ahandi hose bazobabwira. Twebwe aho duciye mu bitaro bitari bike turamaze gukora bene iyi migambi yo gufasha abantu badashoboye gukora bene ivyo vyabagoye. Mutubarere rero ingorane mufise, nkaho utubwire ayo bagusavye kugira ngo ushobore gutaha imuhira. Muragize neza ko muntumye ndimbuka ndabibabwira. Jewe mfise ideni ry'ibihumbi 50, nivyo bingumije ngaha. Yego. Rero nanjye mfise ideni ry'ibihumbi 70. Murakoze cyane kubona munkura muri rino buye nari nabuze ngene notaha. Murakoze rwose, mbe nta nuko noronka noshima ku kubera ayo mahera. Mfise utwana tw'imfuvyi, mfise umugabo wanje ni gito, amahera nari nabuze n'ahantu noshobora kuyakura namwe. Murakoze cyane. Wohoga muvyeyi. Aha muganga yambariye yuko bamaze kunkondorera 400,000, hanyuma rero mbere n'igituma ntakira, urumva n'akajwi ko kagiye, inzara niyo igomba no kunyegura, ngomba akanyama kokeje nk'agakoze agaswage, hama rero agatima nako kakaguma kehera ku kayoga. Ewe muvyeyi, na muganga ntiyumve yuko imiti bariko baraguha ushaka akayoga ngo ucange n'imiti, ni bibi, ntuzokira. Mubwiye ngo mvugirire ku mutima. Oya, ibisigaye byose turabishoboye kubigufasha, mugabo ivyo vy'akayoga nunaguheye amashuka twakuzaniye wifuka imbeho. Yingeze kubarihira kwa muganga, hanyuma aze abahe uruhusha mutahe imuhira iwanyu. Izina nziza ngo zinywe. Emwe, no kunyongera uranyongera. None hari ingorane aha iri urihejeje? Aho. Nca nzana irindi. Okay. Uza kunywa izi zitatu. Zitatu. Urazimara. Naho yoba nino yaheze. Yego. Je niko ndabibona hewe, ni nk'abantu bakwise ngo witwa mifyuri, barihenze. N'abavyeyi bandendereje, je nitwa Beatrice imbere. Muga mifyuri ririko, siyo mpora numva baraguhamagara. Ririko. None norihakana? Atomboye sha umugore araho, sinovuga ngo ni umugore ahubwo n'umukecuru. Mbega nakarihe? Ngo yagiye ku rubanza kandi ntaza ntagaruka, ararayo. Mbe urazi aha urumva nakuzanye urare ngaha, hama uzoca uzinduka ugenda ejo mu gitondo, kuko hari naho yohava acaza mu gitondo ugaca usanga uri ngaha. Nanje iyo ntumva ko ndarasinaza. Aho ja erega ntuze beya jewe, erega je ndagukunda gose, ndagukunda gose, kandi nawe usanzwe ubizi. None bibaye bishasha none? Ivyo umenga mwarasase nyene. Ibiki? Reka kurwana. Reka kurwana. Umviriza. Ubabwira ibi uyu mugabo ni ntabangana Jewe nanagiye ku rubanza, hariho umuntu yari yambwiye aho nzomuherekeza, hanyuma nca nsanga rwasibye ngo tuzogenda hirya y'ejo. Mwari mwagiye mujanye na ba Mahonda. Ubanza wumvirize, nca ndagaruka, nshitse nari nasize nugaye, nca nsanga haruguruye, nca numviriza, numva hariho umuntu w'umugore bariko baravugana. Uwo mugore Umuntu w'umugore. Mahonda, mbere ndakubwiye, uyu mugore jene bakwiye ko arwaye malaria, niwe umujane kwa muganga. None nyamugore none wo mugutuma wo musokorora. Iyo ni malaria. Namusokorore, nasokorore. None musokore ko wumva muso arihe ko nyambara ngaho mu mutwe iwe, atazo kuba ari ngaho mu mutwe iwe. Umviriza rero bantu. Ji mugabo ndabiravye, ivyo ari byo byose. Ibyo ari byo byose hari ibiri. Umviriza. Je ndabona umenga uyu mugore. Dutanga mu manya. Umviriza ntuze. Ubona uyu mugore ashobora kuba yapfanye. None sibyo nagumye ndababwiye. Urabona turinjiye nta mugore tuhasize. Aho karanyuhagira. Ntahe ndababwiye ko urubanza nari nagiye ko Reka ndababarire. ruzoba hirya y'ejo. Ashaza yarwaye malaria. None navangiwe n'ibiki ga? Ahubwo reka ndababarire. Jewe nimundabire. Yego, arakuhagira, ibyo turabibona, nibyo byo birumvikana. Nimurondere, jewe nkasanga ndamubeshe, ndamwuhagira. Jewe ndavyemera. Mahonda, nakubwiye ko anyuhagira. Nukumvira ibyo mupfasoni, nda tuhave tumusaka aho. Yega nta kuri, turabe hose none. Turabe. Musaka. N'amashatani none yaba. Saka ngaho arisho mubona ngaha ahandi musakaniye. Rero turondere nta. Murondere he? Mugira musake. Murondera he? Murondera basi, muraba he ko atakintu na kimwe kihari? Aha musaka iki? Ariko nimumureke. Yewe ga yewe. Nimumureke. Ntimubona, ngubona bajanye kuko kazi basigaranye igikwemu, kazi basigaranye igikwemu. Iki gikwemu nico kizombera sura aho nzoja hose. Oya, aradusize n'ukuri. Isize zimanganiye mu bitoki. Yego, ibyo twabibonye ibyo. Ibiyeri bariko baranywa, namwe mugira ngo nacangamukiwe, nkaguma nakubwira ko urubanza rwasibye. Urumva rero ibyo turabibonye, nawe icyo ukwiye kugira turabibona, tuzokubera icabona. Zogoma inyuma yawe. Kazima yasigaranye. Nico gikwemu kibike. Mbega none nk'umugabo wawe wewe, none nawe aza guca tungo gakuze. Hari ubizi. Cyangwa shayoboka. Hari naho wari kwigera ubibona kweli ivyo. Reka twigiye. Reka tugende, uraguma umutima. Yego, tuzobafasha. Murakoze banyakubahwa. None ahantu utume yinjiye kandi ubona ari yakunaniwe wonyine. Wewe shaka utume ko nazingahe. We mudandaza, mudandaza, zana hiyo ti, nyarukana, nyarukana, nirabira uryo uno mugabo Mbega, we rindiye. Muhereze. None Yego. none burya iminsi ntonda ngaha urayitondaho wewe wibaza? Ubwiza nakubwiye. Duhere ubunyene. Yego. Wiyongera icupa. Tunwa. Ufata irindi. Dusubira. Ufata irindi. Yego. Kwiyongera. Kwiyongera. Ufata icupa. Sha tubaza kuraba utangura kunanirwa. Umviriza rero ndakubwire honyine. Umunsi hoba ihiganwa ry'abasorora, je nijoro twaba umudari w'umwaka. Sha ihora nakubwiye. Urabutanywa wenye. We sinakuhaye. Nyongera. Ndahongera. Yego, sha. Ndakuha we ninjira. Aha turinze guharira kuko murabitsoru. Nanjye Mugabo sha nakubwiye. Zimwe sha rondera ahantu hari amakuru. Rondera ahantu hari amakuru. Amakuru tuyasozerere kuri iyi nkuru. Mu ishyirahamwe Zimuruka hari umugore yakubise umugabo wiwe umusekuzo maze aramuvuna ukuguru. Kandi muri iryo shyirahamwe nyene hariho umugabo umugore wiwe yamufatiye mu nzu ariko ararenga ibigo. None iryo shyirahamwe ni Zimuruka canke ni Zimira? Abagabo n'abagore bafise abari mu ishyirahamwe bakwiye kurikanura. Twagerageje kurondera umukuru w'iryo shyirahamwe, atwishyura ati: "Nduguruye Twamugina, aho nkorera murahazi, ndugaye Twamugina." Tukaba tubashimiye mwese mwariko murakurikirana aya makuru, murakoze. Jewe rero uwo mugore ndamukunda, ariko aravuga amakuru ntarya umunwa, aratohoza inkuru akayivuga yose. Kandi rero mu bisanzwe ibyo avuga nibyo. Mu bisanzwe kumbure ibyo avuga bimwe usanga ari byo. Oya, byose nibyo. Bimwe usanga ari byo, ibindi ugasanga si byo. Oya, byose nibyo. Biriza harimo ibyo usanga ari byo, ariko kandi hari n'ibyo usanga atari byo. Atari byo? None nk'abo bantu, nk'abantu bo muri iryo shirahamwe, ubwo mvuge ko atari byo? Abantu bo muri iryo shirahamwe ndakubwiye si byo, kuko iryo shirahamwe barabirukanye muri ryo. Mugabo ibyo bakoze, yibyo ahejeje ko ngo bagize iki n'iki n'iki, wabyumvise, sinigwa ndabisubiramo, byarabaye. Byari. Mugabo byabaye baravuye muri iryo shirahamwe. Abazi kera cyangwa abamuhaye amakuru babazi kera bakiri muri ya shirahamwe. None nk'ubumva ibyo ari byo? Muguru, umva byarabaye. None wumva ari amakuru yo gashaka? None yavuze ibyabaye. Oya, ibyo si byo. Biriza ndakubwiye. Yego. Ibyo namo ubyumva cyangwa utabyemera, nagomba ndakubwira ikintu kimwe: naho abo bantu baba bakoze ibyo bari mu ishyirahamwe, nakubwiye ko bamaze kubirukana. Ibyo babikoze barabivuyemo, naho baba barimwo. Urumva ntiyo. Bumvirize, naho baba barimwo, none bice byitirirwa ishyirahamwe. Ishyirahamwe rigizwe n'abantu 50, abantu 10, abantu 15, abantu 100, uca uryitirira abantu babiri cyangwa batatu cyangwa 10 bakoze ibintu bitari byo ngo ni ishyirahamwe ryose? Oh, ibyo jesi ndabyemera. Nawe uvuga ibyo kubagara. Kubagara n'ibisanzwe, urose abakozi babiri canke batatu. Murakora ahatari hato. Mugize Imana imvura ntibashiremo. Imirango rirenga mukoze. Mbega wowe ureka kumviriza amakuru? Erega Marita turagowe. Ndabizi. Abantu dufise abagabo b'ishyamwe zimuruka. Ni ibara. N'akamaramaza. Turaryambaye. Erega jewe narumvirije amakuru hirya yejo. Yego. Ngo barasambura ingo z'abantu. Oya mukama w'ikigongwe, si mw'iradiyo gusa. Aho uciye hose nta yindi nkuru. Basha nta yindi. Ahubwo rira agafata abayezimuruka. Nizimira. Jewe ku mugoroba hatahira. Ndamubwira ari vemwo. Ntazoze kuduteza isoni n'ukuri. Mugabo jewe ndavye umugabo w'iwanje. Ntavyo aratangura. Jewe naje ntavyo yari bwagire, ndavyumva ku bandi nyene b'inyuma. Mugabo nkaho nk'ubu nawe wosanga nk'ubu bira biramushikiye. Hewe. Ni ibara. Abagabo bari muri zimuruka. Oya twambaye ibara. Hari ico twokora. Menyereye kuryama saa 6. Emwe. Nuko umutaga mbaguma bibondo kutegwa. Isinzirire mwana. Uriharuje ibyo wiharagatarisha. Ntuzi ko buri mu mucanga. Ushobora kurya umucanga utawuharuye. Umucanga? Ugira ngo umucanga hari ico wica. Umusenyi kuntuza kumushishito. Nuko uruhomye ko ni bibi, umushishito uratobagurika. Imisenyi yo mbona ubu atari yo yica, niyo wagomba ukayireka. Icisha si imisenyi yonyine, none nta n'uwirica je ndabona. Nta n'ikibikora yirundi. Nangura homa kumushishito. Mbona mwebwe mukora ikibi. Bwa bundi gasha. Ubuho ntiwenyuje misi yose wenyuza. Sindabimenyesha ko aba mwagiye kwiga ingeso mbi zose z'uburyo bwose. Ubukozi bw'ikibi, ubushirasoni, ubusambanyi n'ibindi. Guheriza isaha nyene mvuze usubire wenyuze n'amaguru ngo ugiye mwashira hamwe. Aho wabize icuya kugira uze ku. Oya, nukubira icuya gusa. Umugabo yarayakubiswe, ntiyakubiswe n'umugore avuye muri ayo mashira hamwe yanyu. None muta ndakubwiye. Jewe ntuzi ko ndakubaha. Muta ndakubwiye. None ivyakoze umuntu umwe bica bihogwa abantu bose. Sivyo biriko biravugwa mu maradiyo yose, sivyo biriko birakwiragizwa, nivyo ubona ntivyasamye hose. Umuntu umwe akoze ikibi ni bose baba bakoze ikibi. Rero uriko uravuga yuko uzobandanya ujayo. Nukuri ntazobandanya. Nawe uzocura uvuye ngaha. Nzosubirayo nyene. Uzosubirayo. Uzosubirayo. Yego. Ndakubwiza ukuri. Yego. Nukuri. Nzosubirayo. Uzosubirayo. Yego. Aya makuru Mwana w'abandi. Tugira amahoro. Wese. Tugira amahoro, Twese. Ubumwe, ibikorwa, iterambere n'amashirahamwe yacu. Nahora nza kabiri mu kwezi kugira ngo dukeburane ibitagenda neza. Yuko umunyeshirahamwe w'ukuri mu majambo makeyi agendera ku mategeko y'ishirahamwe. Icya mbere na mbere ntiyogira ati jenzi kuziganya ndi umunyeshirahamwe akomeye, jenzi kurima kijambere ndi umunyeshirahamwe akomeye. Icyo kwitwararika ubwa mbere najya amategeko kugira indero mu ishirahamwe mubo muri kumwe, kuyakurikiza, kuyakora hariya mu mibano iwacu. Rero ikintu cyanzinduye cyane uno munsi kandi cyambabaje ku mutima kigize iminsi kinshavutse, ni ibintu ngize iminsi numva aho ngiye hose, mu maradiyo, ku mabare, mu masoko. Nukuri bavuga ishirahamwe zimuruka ko ryarengeranye, ryononye ibitari bike, kandi ndibaza na mwebwe muraza kugira icyo mubivuga. Ivyo nivyo ga? Wowe yuko no kwawe. Nimba babesha, nimba batabesha, umuntu Oya, akuravye barabesha. cyane aba akwigishije kwambara. Baratubeshera nukuri. Jewe nukuri uno munsi nico canzinduye. Ibyo bintu si bikaba ari byo rero nukuri mwikubita agashi, kuko umunyashirahamwe ategerezwa kugira indero, ategerezwa kwihangana, kubaha abo bakorana, ategerezwa gukora ry'amategeko y'ishirahamwe kugira ngo n'abandi batararijamwo bagire akanovera ko kuza kwiyandikisha. Ahandi ho nta terambere muzoba mufise. Yemwe ndasabye akajambo. Yego nukuri je nifuza yuko wovugisha ukuri. Ubwa mbere ho nyakubahwa, ibyo muri ko muravuga ko ishirahamwe ryacu rivugwa nabi. Jewe ico nashaka gushikiriza, iki kintu numvise muvuze yuko ngo ishirahamwe ryacu mwumva rivugwa nabi, ngo mu bubare, mu masoko, ngo mu maradiyo, ngo mukumva yuko tuvugwa nabi. Hariho abantu usanga bitirira ishirahamwe ryacu batarimwo, bikumvikana ngo nabo mu ishirahamwe zimuruka, nabo n'iryo shirahamwe zimuruka batazi n'iryo ari ryo. Ntitwobiharira, mu ishirahamwe harabaho abantu usanga bigenza nabi, ariko twebwe abantu bigenjeje nabi twama twabirukanye. Aha n'abanywanyi barazi yuko iminsi yose twama umuntu wese tubonanye ikosa turamusezerera akagenda, tukamugabisha asubiriye. Nayo ibyo muvuga ko mumva mu mubare, ibyo muvuga ko mumva mu maradiyo, ngira ngo niko ariko kazi kabo, bo bajya baba bari ku kazi. None batavuze bovuga iki kandi ari abo kuvuga? Abo bari mu bubare baba bibereye ku icupa, bovuga iki batavuze? Nukuri twebwe iri shirahamwe ryacu risanzwe ari ishirahamwe ryigenza neza. Ibyo mwumvise n'ibihuha nkuko mwumva ibindi. Kugira amahoro. Mwebwe genda mwiyunge mu runani, mukore nkuko amategeko mwayiyandikiye mwebwe nyene, mugasomeranira, muyarangure mwisunze. Najya turayazi ibyo muriko muremera mwese, imigambi muzokora, iterambere muzoronka rize rigabanya ayo majambo ariko aravugwa aho umuntu aciye hose. Tugira amahoro. Ntabwo iryo rirarenze, narenze ngo nje kota akazuba. Hewe. Uri ngaha? Hano ndiko ndatera akazuba. None umurwayi bimeze gute? Je umurwayi mva natakubona. Ntakigenda. Ubu wumva mu mutwe ukomeye. Ibyo byose byatumwe no gusamara kuwawe. Urya mwana iyo atabuka utumva kuwawe, iyo aba yari muhira hari ico yari kuba. Reka ntuze iyo si impanuka, iyo abamuhiraho ntivyari gushika. Uragapfa n'impanuka. Byari gushika, nari kumwikubitira jewe. Ugira Imana agwara akire. Akira gukirire, agupfiye apfa agupfire. Yego jewe narinje kumuraba. Reka wa aho mbwira ngo niyapfa mpfire. Yego. Kandi je nabigize, Imana yamutoye ntizoduha n'umwuka. Ubaho mu ndi wawe ariyo. Ariyo nyene. Nindabizi ko bizi Imana. Ugira Imana. Bogi. Nk'uyu mugabo yagiye kubaka gutya nirirwa ndasimba simba. Sera. Isabwe. Mugomba muje. Naringiye kuvoma ncenza nsoromye n'utuboga. Shanzanye inkuru itaryoshe. Urumva, urabona ka kana kagirira ingorane ngaho iwawe. Yego. Kamwe ka mukugwa ka murumuna wawe. Kajya kasandabiye hamwe mu bitaro. Uti? Nibyo nyine nkubwiye. Wa mwana yahwereye? Yapfuye. Mana yanje, mana yanje, mana yanje, jewe yemwe ndagowe, ndagowe mukama yo, mbega yemwe jewe bazavuga ni jewe namwishe. Umbese. Nikivugira aje mugabo mana yanje, jagiye jomoka kuva gikoze iribara ntarasubira kumubona. Umviriza iko bigenda. Mana yanje, oya. Erega na wewe ntuze si byakuvuye ko barabizi. Oya sha, tugiye kuzirana nukuri kubera ibara ryabereye ngaha, kandi nuko rupfu rwaciye rwomoka. Oh, ngo yo, novuma ngo hano nyene. Ahubwo ntibasubire no kumbona. Umviriza, raba uze dukubitire ku bitaro turabe ico twofasha. Mbega mugama, ndahubaho, ndubahuka imbere ya mwene wacu. Bashe jewe burya n'ubu nsubiyeyo. Oya, jewe nukuri mukama, jewe sinzi ko nshobora kubahuka yo. Ukwiye kuguma mu byiyumviro, ahubwo ukwiye kuvuga. Ntibikunda. Yego, ibyagushikiye. Urazi rero ikimbabaza, ntacyo nari bwakubarira. Iyo umwana wanje kubwira apfe nabigize mu ruhare. Ibyo birashoboka, umugana byo niho bigumiza ku mutima ko wabigize mu Ubona naratanze amakuru atariyo ncishije ku iradiyo. Kujya kuvuga inkuru ugaheba ugashikuza nabyo nyine bironona. Ko muri yari gutanga inkuru zishikuje, umwana wanje yari kugira ingorane. Ego, ibyo birashoboka ko warabigizemo uruhara na wewe, ariko rero si wewe wenyine. Urumva rero icyo dukwiye kumenya, baba bavuga baba bumviriza, twese dukwiye kwisubirako. Nce ndabizi. Kuko urumva ururimi canke amatwi, igihe tutabikoresheje neza birashobora kuba inkwezi y'akaga.